Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar maa boin baf bái beggín gom asó buli acá gorir. Mui Solim Kalam, onarar bái, mui gom asóm ze, alhamdulillah. Onarar muntu aijja 21 fata international relations or subject ottu 21 fatar mazé aiccí. Toi Saddam Hussainor babute huá zaibo ibár mazé, ar de asé duniyar tallukator mazé, zibar mazé niki de asé Irakor mazé lorai óiye, Amerika Europe te maijje. Ibar babute de asé duniya, o durujun de asé duniyar tallukator mazé, inor babute de asé añára buzí ore loi undi. Te ekka late óiye de yíanolla de asé 4-5 din, 6 din óiye, de asé mani, video tuli di no fari, eddur de asé onora beggúnottú sai, ekka time lagí de, montor muntu de asé incállah, de asé mani fottí din video tuli diya zaibo. Yíantu ekkana gori de asé, uggwá business de asé mani ziba niki onorare yar age ar uggwá video mazé, iba tulibar age uggwá video mazé hoilam de, 20 lombor mazé last ottu. De asé business iba internationally, fura duniyar mazé. De asé kongori añárar maincé óite oinno manúic ókkol óite ham gori faribo, hodde yíanor mazé de asé, kessú ham goijjílam. Te iba incállah de asé mani hok gonta bade, noile aijja hañzi no ók, noile haillar bútore onora faiba. Ze hono Rohingyar baf bái ende, ze hono Rohingyattu zodi ki de asé ekkán giya tákile, email address tákile, otoba nizottu, otoba nize sini de maincóttu de asé bank account tákile, ekela tiañ gola dite bank account laibo de tolla, American dollar, USD hísabe de asé tarare tiañ diya zaibo. Base kiyór uore buli hoile de asé, ze dur hamore gori faribo, dur híyanor babute de asé, huá zaibo incállah. To onora de asé mani Rohingya LPL or mazé de asé aiyédde, video re saiba buli umid gorir, ar oinno bái endire zanai diba buli umid gorir. Telephone táa foribo, otoba laptop, otoba computer, ze tarattu ziyan asé dite hín, hín laibo. To incállah hínor babute aro muntu huá zaibo. To ya ere Irakor, Iraqi leader Saddam Hussein was removed from power in 2003. Irakor leader ziba asé Saddam Hussein, híbare power ottu 2003 or mazé lamai de félaiye. He was executed in 2006 after being convicted by an Iraqi court for crime against humanity. 2006 mazé de asé ibare de asé mani saza diya giyé, Irakor court ottu de asé mani iba de asé crime against humanity mazé de asé ibare faiye buli huá zar. Mani, insaniyotor uore de asé zulum goijje buli hoiyóre Irakor de asé court e faisala yíano diye. War in Iraq. Many questions have been asked about the decision of the US and the UK government to invade Iraq in March 2003. De asé beca beci sual ókkol uçí aiccé, de asé, lorai óiye de Irakor mazé, híyanor mazé, de asé Amerika, de UK r government e, de asé Irakore kobza goijjé de, March or 2003 or mazé híyanor babute. Opinion is still divided on whether or not the war was legal. Zana niki baba sinta asé, yián aijjó foijjonto de asé divide óiye, aijjó foijjonto de asé mani alada óiye, ekzonor gán edilla, ar ekzonor gán edilla, duniyar mazé. Ede asé mani, ziba niki uggwá lorai goijjé, iba ki kanuni óiye, iba ki bekanuni óiye, híyanor mazé. The UN Security Council did not authorize the war. UN or Security Council ziba asé, iba ede lorai goribolla de ijazot no de. And the US and the UK leader claimed that the war was justified as preemptive self-defense against Iraq's mass weapon destruction, mass destruction. Tóile, Security Council e ijazot no de de yíanor mazé Amerika de UK r zin niki leader asé, United Kingdom or leader zin asé, hítara hoódde ki buli hoile, ei lorai iba justified óiye, lorai ibar de asé mani mana za, kanuni torika loi óiye, iba illegal no, iba legal óiye, iba uggwá de asé mani self defense or mazé age nili aiccé hoódde. Mani, hítarare no marite, hítara age bare self defense goijjé hoódde. Zenor mazé niki Irake de asé mass weapon destruction banaiye hoódde de yara. Ibare de asé átiyar loi dóijjil to, átiyar loi, átiyaror inzam diyóre goillil to. To átiyar híninottu, átiyar hín agottu Irake use goribar age, hín istemal gori maribar age, añára zaiyóre de asé, ki buli hoile, defense goijjí hoór. Which could be used to attack other countries. Ziba, ze mass weapon hoile de asé beci bodda bodda nuclear tuclear bade bade asé beci bodda bodda zin, weapon asé destruction. Mani maille de asé mani bigin zaga bo zaga de asé agagura zoli zagói de endilla mabala, endilla weapon ókkol. Hín de asé óit fari istemal gorí to oinno oinno decóre maribólla hoór. However, zendilla ók, this differ from the UN definition of self-defense. Háli ki, hotá hoódde híin de asé, UN or definition loiro, otóba self-defense loiro, hotá bec kom óiye. And the UN weapon inspector said that they had not been allowed sufficient time. Ar de asé UN or zibá niki de asé, giya asé, mal samana weapon or zibá niki inspector asé, zaiyóre talac goré de, check goré de manúic zin asé. Itará de asé ekkena gorí time no fa, mani zaiyóre check goríbolla, itarare time no di. Mani time no diyóre budur gorí zaiyóre maijjé de enanolla. Ar tará de asé mani ki buli weapon hín no yó fa aijjó foijjonto. The website, eçé uggwá website asé, zibá niki Irakor mazé banai de, www.iraqbodycount buli hoiro, .org buli hoi. Ibá mazé estimate goijjé de, ibá mazé uggwá de asé mani tará báfiyóre faiyé de. More than 100,000 people have died as a result of the war and the unrest followed. Mani 1 lakor uore manúic de asé lorai ba zoriya manúic mori giyé goi, ar de asé ozirani ói giyé goi dec. 2004 mazé Tony Blair, zibá niki UK r Prime Minister accíl, híbaye hoiyé de ki buli hoilé, "I can apologize for the information that turned out to be wrong." Añí maf sai faijjum, mani ki buli hoilé, zena niki ekkán information di, yián neile aiyé de mani golti di yián ammare. Esótolla regarding weapon of mass destruction, zedún átiyar, átiyar ítarattú asé buli hoiyé, átiyar asé de nai, inor babote ziyán niki ekkán information faiyé de di, inor ammare golti de, inor ammare añí maf sai faijjum. But I can't sincerely at least apologize for removing Saddam. Hálike Saddam Hussein ore de asé lama félai de yián ammare de asé añí maf no saiyum. Tóile hé hísabe de asé añárattú aijja 21 fata furaiye, alhamdulillah. Te onora de asé mani Rohingya LPL ore de asé eri no diba, incállah. Rohingya LPL or mazé onora aile endilla udún hotá zin niki de asé esótolla duniyar mazé hár ekkán mamelar mazé UN Security Council or mazé fas ó fore, UN Security Council or mazé endilla ó fore. Tóile UN Security Council or mazé de fas no óiye udún ham óiye, hín ki ki óiye de, ín zanon sa kom ottu. Ar de asé insáf hoóde ba de asé hone loi dibar de, insáf hoóde ba hone gorer de, insáf de asé yar age uggwá accíl video iba insáfor babote onora zodi ki golile de asé Rohingya LPL or mazé insáf sibile, Rohingya LPL or mazé onora dekiba video iba. Insáf hone loi far de, insáf hone gori far de, ar niyai hoóde yián ammare ki asé de, tóile yián ammare saza asé, insáf hoóde yián ammare saza asé. Ar zodi ki insáf hoóde yián faibolla, niyai hoóde yián faibolla, zodi ki saza diya fore de, óde gile, kiyólla saza, onora só ze decót asó, hé decór mazé ar uggwá maincé hosúri gorile ibare saza di, kiyólla ar uggwá maincólla insáf ófan, niyai ófan. Tóile hé hísabe de asé duniyar mazé héndilla de hísabe, agagura héndilla de hísabe, saza doinna ziba asé ibattú power or uore, zendilla niki ekkán decór bútore government ottu authority táke, power táke. Toi hé hísabe international level or mazé hattú táke. Ar barkule government or bútore yó de asé héndilla mamela ókkol asé, deeply hoito saile onora deeply ekkán ekkán buzi zai fariba, kintu mutamuti hotá ekká zattu buzi fariba, yián óilde ki insáf goribolla takot lage, takot sára insáf gori no fare. Kiyólla insáf gore ettu zodi ki takot nai, koddo óti gile iba insáf gori no fare. Yián ozori Allah hoiyé de, de asé añára fúnni de, ki buli hoile de asé mani Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam e hoiyé yián. Beci maincór zulumor bútore no tákibolla, zulum no goribolla. Koddo óti gile zulum no goribolla, zulumor bútore no tákibolla. Zodi ki zulumor bútore one tái no faron, koddo zulum o gori no faron, koddo óti gile onottu ki gora fore de, insáf gora fore de. Tóile insáf goríte ki lage? Takot zura fore, takot bana fore. Tóile eddur onora buzi faijjó buli de asé umid gorir. Toi maf sair, camera de asé ekka fori aiyé de na Allah. Incállah onora de asé mani subscribe goro, báiyaindore share gori do, onno báiyaindore zanai do. De asé mani Rohingya LPL or elom iba ze hono maincé fúne de óti gile fola cúruttu taralla faida óibo. Dui lombor or mazé de asé manúic ibaye de asé koumor hamor mazé lamito saile koumolla faida óibo. Nizolla faida óde kiyólla buli hoile nizore ar zone influence gori no faribo de tolla, ar zone nizor gaarore siyasi zeddurottu fúinno one zeddur buzi faijjo heddurot onore siyasi gori no faribo de tolla. One yiánore sóiyi edde goltire de asé duniyar kitabottu forok gorí zai faribá de hétolla. Ar TV r mazé onora zin dekíba, duniyar mazé onora zin dekíba, héne onora aró dhaki gorí onora dase hóbor saibar mazé buzí loi faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.